ai-han motuk iha inséndiu boot ne'ebé akontese iha área Merkadu Comoro iha segunda-feira ne'e. Iha inséndiu ida-ne'e hamosu estragu barak ba komunidade afetadu sira-nia sasán. Tuir informasaun balun ne'ebé Timor Post asesu iha terrenu husi fontes balun iha fatin akontesimentu katak inséndiu ne'e mosu tanba kauza husi korslat fiu eletrisidade. Maibé seidauk iha konfirmasaun ofisiál kona-ba insidente ida-ne'e husi autoridade kompetente. Enkuantu ekipa bombeirus ho membru PNTL sira atua ho rápidu ba fatin akontesimentu hodi hamate inséndiu refere, hodi labele da'et ba uma no edifísiu seluk iha fatin refere. To'o notísia ne'e hatún, Timor Post seidauk hetan informasaun loloos kona-ba totál uma ne'ebé ai-han, totál vítima, no totál prejuízu ne'ebé hamosu husi inséndiu ida-ne'e. Autoridade sira sei halo identifikasaun atu determina kauza loloos husi akontesimentu ida-ne'e. Reportajen Novai Magno ba Televizaun Timor Post.